nuevamente a su canal. Espero que estén pasando un día muy muy bonito. Hoy les traigo un video súper entretenido. Fui nominada por Fernanda del canal Fer Channel. La verdad, yo cuando vi yo quedé así como súper contenta. Igual para mí es como un desafío hacer este video, ya que de efectos de sonido ni ese tipo de cosas no soy muy buena. Estoy recién aprendiendo a utilizar esos tipos de sonidos. Así que de verdad espero que les guste el video, que se entretengan, que se rían. Yo me reí bastante. Es una idea muy original. Ella la vio en un video de una chica y ella la hizo aquí. Y creo que es la primera youtuber de belleza que lo hace. Entonces para mí fue como, ya lo vamos a hacer y voy a aceptar este reto. Espero que de verdad me quede bien, que se rían. Pero antes de comenzar con el video, las quiero invitar a que se suscriban al canal en el botoncito rojo que está aquí abajo, y que también me sigan por mis redes sociales, que se las voy a estar dejando por aquí en pantallita. Y sin nada más que decir, me callo y comencemos con este video. De verdad espero que les guste y que se rían un poquito.